Feiloai atu i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, Tamaitai Palemia filifilia o le Malo Tutoatasi o le Malo Saoloto o Samoa. Tau mai lelei e pei o le igoa ipu a le uluai alii, lea ua lalago faatasi Satupuā, ua faiva ese foi Lopepe i lou toai taunuu mai ai o le uluai Palemia o le Pasefika, o le uluai Palemia tamaitai o Samoa, ia, i laufanua o Aotearoa nei. Faatalofa atu ma ofo alofa atu le auaunaga a le Blue Wave i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga i le Sao Faapito, lau Afioga Fiame Naomi Mataafa. Ia, faatalofa atu i lau Susuga Asiata, faimafofoga o le tatou polokalame. Faafetai mo le avanoa ua maua ai se faatalatalanoaga. Ia, i le maea mai foi o le feiloaiga a le atunuu i le faailogaina o le 60 tausaga o le Tutoatasi i inei i Aukilani. Malo le soifua. Faafeiloai atu foi i le mamalu ma le paia lasilasi o le atunuu o lo o faapena ona maimoa tapuai mai. Malo le lagi e mama ma le soifua lelei. Ta te taufai faatalofa i le agalelei o le Atua, e ui ina e le o le tau lea e masani ai matou, aemaise o lenei aso ua leva ona loloma. Peitai, ia o lea pei ua e folau mai ma toe aumai le laofie ma le susulu manaia o le la, aua leaga o valoaga a matou vaai tau, e tatau lava ona timuga lenei vaiaso, a o lea ua matau atu ua masele. Ia, ua foliga vaaia o le agalelei o le Atua. O le a se lagona o lau Afioga i le Tamaitai Palemia ina ua e toai taunuu i lenei taeao faatumulia magele? Ai faapea ua e taute'i faapea o lea o tai i Mulinuu ma tulaga i le saafi a si o tatou atunuu i nei lau Afioga? Ioe. Ua e malie Asiata le lagona, e sao lava oe i le louloua. Ia, manatu lava la i le malulu, ia ae pei ua ootia lava le lagona i le tietie mai i le taeao nei foi lea i le tumutumu o le atunuu. Pei o ata vaaia ia o le lotonuu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i inei i Niu Sila. Matagofie ia tapenaga uma, ia aemaise foi ia le upu folafola na taiala ai le tatou taeao. Ia ma le feiloaiga, faafetai foi i le afio mai o le Afioga ia Aupito, fai ma sui o le Malo o Niu Sila, faatasi ai ma Afioga i alii ma tamaitai faipule o le Pasefika i le Faigamalo. Ia, pei o itu uma ia foi lea e atagia ai ia le faamanuiaga a le Alii, e le gata foi lea mo tatou tagata Samoa i le tatou atunuu, ae i le autovaa mai i inei i Niu Sila. O lea ou te sau i lau malaga o se o le official visit, e amata lelei i le vaiaso lea, o lea ou te agai i Fiti. Ia, ae matauina lava le seesee pea i luma o le sa, aemaise lava o tatou Samoa, lea sa saunoa ai foi Aupito e tusa ai ma le fuainumera o latou ua i ai i totonu o le Palemene, ia, ma isi itu tau atiae i totonu o le atunuu, faapena lava ona tulai mai ai tama fanau a le atunuu. O se mitamitaga tele lea mo le atunuu. Ia, o le mea lelei ai, amata loa ona toe agai atu ia tatou, avatu le tomai ma le taleni, ia e moomia lava le lagolago mo le alualu i luma o le atinae o Samoa. Malo faafetai. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga i le Sao Faapito, ou te fia tapa lava sou finagalo o lea ua o lau uluai malaga lenei as a Prime Minister of Samoa. Ia e le toe na ma le laina o lou uso tuofe o lo o tu foi i le foe aua le faigamalo, ia o lo o matou tautua ai foi i lenei atunuu i Niu Sila. Ae ina ua e toai taunuu ma lau silasila foi i savali ma tulaga na faataunuu i lenei taeao ma e pei ua toe tau aumai le agaga foi lele o Tiafau lea na tau le i maua mai ia tatou i le amataga o lenei vaiaso. O le a se faalogona o lau Afioga i le Tamaitai Palemia i le vaaiga i savali ma faailipu aemaise foi o malu o le Malo, ua toe omai aoga, ua toe, pei ua toe lalaga uma mai le fiafiaga o Samoa, aemaise lava o ula ma titi o le afio mai o lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Sao lelei, o le matagofie ia ma o ata foi na atonu o lea e tau tapue atu e outou lea e afifio ma papaaao atu i isi atunuu. Ia, a o tatou ia i Samoa, o le matou tonu na fai, o le a tuu atu foi lea i le loaloa o le atunuu e faapena ona faailoga ai. Sa fai lava le sauniga faale-Malo, ae atonu o lea sa outou silasila atu o se sauniga foi lea e tuuitiitia mai le tulaga masani. Ia, o le tele lava o le tumutumu atu o vaega eseese, ia lea ua faataape i tua. O le isi la tala foi lea e faafiafia ai matou ia, foi lea ua tapena lava le nuu ma le itumalo. Ia, si a matou sauniga na fai i Tiafau e itula ma le afa, ia tulaga lava aloaia faale-Malo, saunoa le, fai le lotu faafetai, saunoa Le Ao o le Malo, sisi le fua. Ia, o le savali faaaloalo na faatino e le vasega o Malu o le Malo. Pei se foi lea ua encapsulate le sauniga. Ia manatua e tausaga atoa le tatou faailoga lea o le a alu ai. O le mea foi la foi lea a i ai ni aso faailoga faapitoa vaega eseese pei o Ekalesia ma latou fonotele. Sa matou talanoa foi i taeao o le talalelei, taimi na taunuu mai ai le talalelei i le atunuu i ona fata e fia. Ia, aemaise lava le faavae o le Malo o le faavae i le Atua foi lea. O isi taeao taua ia. O le faailogaina o le feagaiga o le faigauo mamae a Niu Sila ma Niu Sila ma Samoa. Masalo po o Aokuso pe afifio atu ai se ni sui o le Malo o Niu Sila. E pei o lea ua ou malaga mai i lenei masina ae faamoemoe e malaga atu latou, aua o le aso 1 o Aokuso o le 1962 na saini ai le feagaiga lea o le Treaty of Friendship. Malo faafetai. Ua e taua le vaega tonu lea e tauala atu ai le isi au faafesili lau Afioga i le Tamaitai Palemia. O le a se lagona o lau Afioga i le tatia ma le tulaga ua i ai le sailimalo a tagata o lou atunuu i nei? Lea ua e afio mai, e le gata o le faaiuga o le vaiaso o le faatauaina o le gagana Samoa i totonu o Aotearoa, ia a ua pei lava o Apia lua i nei ia i faiga Samoa i Aukilani. Ia a o titi mo si o tatou atunuu aemaise o le tu ai i le foe, o le a sou lagona i sailigamalo a lou atunuu i Aotearoa nei? Ou te iloa o le isi lava uiga lea ma le amio tausili a o tatou tagata. E le o se mea foi lea faapea tatou te mitamitavale ai, a o le agaga lava o le sailimalo. Ia, e eseese foi auala e sailimalo ai, i totonu o aiga, i totonu o nuu. Ia tatou oo mai foi lea i upufai, e le gata i le lotoifale lava ia, ia a o le itulagi o le Pasefika, tatou saofafai foi i le laulau a le kelope i ona fonotaga eseese pei o Malo Aufaatasi. Ia, e ui lava o se atunuu itiiti Samoa, ia, ae faitaulia lava ia lona sao ma lona tulai mai. Ia, o se uiga tausili lelei lea o tatou. E i ai foi isi uiga e le lelei, a o le uiga lelei lea. Malo faafetai. Ou te fia faafesili atu lava le fesili lenei lau Afioga i le Tamaitai Palemia, i le vaaiga sa matou molimauina atu i le sisiga o le fua a si o tatou atunuu i Samoa. O le uluai taimi lenei ua sisiina ai e le Palemia, se Palemia tamaitai, ia i le matou ese mai le uluai taimi i le 1960. Lea na tutoatasi ai, 62, lea na tutoatasi ai si o tatou atunuu. O le taimi lea ou te fia faafesili atu lau Afioga i le Tamaitai Palemia ina ua sisi ae si ou tuaa i le uluai taimi le tagavai o le saolotoga. O e manatua lea taimi, a o fea foi, o le a se sa e i ai i le taimi lea, faamolemole i lau faafesili i le tulaga i le 1962? Ua toeitiiti atoa le 5 o tausaga. Aua o Ianuari lea na sisi ai le fua o le Tutoatasi, a o Aperila o le tausaga lena e atoa ai le 5 o tausaga. Ia, ou te manatua, sa matou i ai ma ou matua i lena aso, ia foi lea i le tumutumu o le atunuu, ia foi lea malaga atu le Palemia o Niu Sila, na nofo i le matou fale. Ioe, ou te manatua lena mea, ia le susuga ia Holyoake, Keith Holyoake. Na ou alu ese ma lou potu ona na nonofo ia Keith Holyoake i lou potu. 17 paeaiga mulimuli mai, e tu i le tulaga lava lea e tasi, e sisi le tagavai o le saolotoga. O le a sou lagona i lea taimi? Ia, e malie lava. Ia, e te silafia Asiata ua leva ona ou faipule, na ou faipule mai le 85. E le i i ai foi so'u naunau faapea foi lea o le autu o le fia Palemia pe fia Taitai. O le autu lava ia o le fia i ai i totonu o le Fono, ia fai se sao foi lea i le atinae o le atunuu. Ia ma le vaaiga foi lea i le nonofo o Samoa, pei o lea na amatamea ia le matou itumalo, po o le paia foi ia Salevalasi i Fiame Mulinuu II. Ia e i ai lava la le vaaiga foi lea o le tatou Malo foi lea e le faumalo se isi. Ia, ae eseese lava auala a le Alii, o mea na tutupu, o mea ua tulai mai. O le toatele o tagata, faatoa foi mai foi le Minisita o le Va i Fafo o Ausetalia, o lana lava fesili lena na fai, e faapefea ona tupu le mea lea na tupu i le tausaga le la, i le faiga palota foi lea i le sau o se Vaega Faaupufai faatoa faavae, a fua foi i nofoa o le Maota, ia e 51, ia, toafa matou pei sa see ese, o lona uiga e 47. Ia, ae lea na taualo mai lava le sa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, maua le 26 ina ua maea le palota i le afio atu foi o Tuala Ponifasio. Ia, faasolosolo mai i palota laiti, ia, o lea lava o lo o tauasa atu lava le sa. Ae a fua lava i le, atonu i se mafaufauga masani faale-tagata soifua, e le o se mea e ono tupu. E i ai lava la le lagona foi lea o fuafuaga e tulaga ese atu lo le soifua o tatou foi lea tagata. O lona uiga o lau faamatalaga, ia, ai lava o fuafuaga ia a le Alii, ia, ma le valaauina o i matou o lo o i ai foi i lenei vaitau, ia, o le tofiga e faaauau le galuega na faavae mai e nai o tatou matua. Malo faafetai. E naunau pea le loto e talanoa umi ae peitai e nofo e Olo o lo o i ai le fuafuaga. Lau Afioga i le Sao Faapito, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o le a se isi faamoemoega sili o le faigamalaga e ese mai ia i le feiloai i le mamalu o le atunuu i Aotearoa nei, sisiina o le tagavai i Aotearoa nei, a o i ai se isi vaega e faamoemoe ai i feiloaiga ma le Malo o Niu Sila, aemaise foi o le faamausaliina o nisi o tulaga o faigauo ma paaga o Malo e lua? Ioe. O nei le uli matou te o ai i Fiti i le fono a Taitai o le Itulagi o le Pasefika. Toe foi mai ai lea amata i le Aso Gafua i le vaiaso fou pe a aulia i feiloaiga foi lea ma sui o le Malo o Niu Sila, le Tamaitai Palemia ma nisi o ana Minisita o le Kapeneta, ia asiasi foi i ni atinae eseese o lo o matauina. O lea ou te vaai atu e matou te oo i Napier i le Aso Tofi pe a, e asiasi le au RSE, ia le au faigaluega faavaitaimi. Ia, ona matou agai mai ai loa lea i inei matou te tapena matou te o i Rwanda o fono a taitai o Malo o le Taupulega, le Commonwealth Heads of Government. Na i ai le ofo a le tatou Malo tatou te talimalo i le fonotaga lea i le tausaga 2024. Ia pei o le isi la mafuaaga lena lea o le a faaauau ai le faigamalaga semanu lea ua amata. Ia, o le faamautuina o lena valaaulia foi sa ofoina ai le tatou Malo. Ia, ma e taua foi, pei o lea sa ta talanoa foi lea i le tulaga o sailimalo, ia, o isi lava mea ia e atagia ai, o le mafai ona taaina atu ia vaega eseese o le lalolagi e talimalo ai Samoa. Ia, o le vaega lea o le Malo o le Taupulega, Commonwealth, o lea e talitali nei ia le sainia o maliega o le va foi lea o Malo o Europa, o Afelika, le Karipiane ma le Pasefika, ACP. O lea foi la e i ai le faamoemoe o le sainiga o le faafouga o le feagaiga lea i le va o le ACP ma le EU, faapea foi e talimalo ai tatou. Ia, o le isi vaega tele lea. Ia, e viia lava le Alii o avanoa e maua mo si o tatou atunuu. Malo faafetai tele. Faafetai i le lou avanoa e pesi i le polokalame o lenei aso. E faafetai tele mai le pulega a le tatou Blue Wave ma le Blue TV i Aotearoa nei. Fiafia ua vaai tino i lau Afioga i le Sao Faapito, lau Afioga i le Palemia o si o tatou atunuu, i faamanuiaga a le Atua. Ia, sau faamanuia mulimuli vaeane le faafofoga maua a le tatou atunuu. Ia, ona faamaea ai lea o le ta faatalanoaga i lenei vaega o le afiafi. Ia, pe muamua atu sau faafetai ma le faamanuia mo le auaunaga a le Blue Wave. Ou te iloa e tele lava ia vala o la outou galuega. Ia, ou te iloa foi sa i ai taimi sa faapena foi ona lagolagoina ai le faamoemoe o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le tapenaina o ata mo upega tafailagi, ma e ao lava ona momoli atu le faafetai. Ia, o le isi ituaiga auaunaga lea ua faataua i nei ona po, aemaise mo fesootaiga. Ia, ae avanoa foi lea i le maimoa mai o le atunuu o lo o tapuaia ia galuega eseese ma mea e tutupu. Ia, e pei foi ona amata atu le polokalame, ia manuia tele le faailogaina o le tatou 60 e tausaga atoa. Ia, afifio atu i Samoa, tatou fiafia ai, matou tapena mai foi i vaega eseese. Ae ia manuia tele ia galuega mo lenei aso. Faafetai tele lau Afioga i le Tamaitai.